Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәеи актуалра зҵоу атемақәеи ҳарзааҭгылоит адырраҭара «Амчыбжь» аҟны. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь алхрақәа, хәышықәса ирылагӡаны ауааԥсыра рыбжьы зырҭаз адепутат иусушьазы ргәаанагара. Аферма маҷқәа рааӡара знапы алаку рзы ацхыраара, ақыҭанхамҩа аҿиара апроект иҭагӡаны имҩаԥго апрограмма аусура иалагеит. Аспектакль «Сариа» иаарласны Аԥсуа драматә театр асценаҿы имҩаԥысраны иҟоуп. Ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Донбасс иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы аҳәамҭа ҟаиҵеит. Уаҟа иҳәоуп: Ҳара ҳгәы дырҭынчуам Донбасс имҩаԥысуа ахҭысқәа. Иаалырҟьан Украина аганахьала иҟоу аибарххара есааира иахьаҿу агәҭынчымра унамҭар залшом. Рыцҳарас иҟалаз Киев анапхгара аиҿцәажәаратә процесс аҳәаақәа ирҭагӡаны аимак аҭышәныртәалара иаартны мап шацәнакуа убартә иҟалеит. Мраҭашәаратәи ахылаԥшыҩцәа рганахьала ргәы азҭаҵо адгылара ахьрырҭо иахҟьаны. Украина хықәкыс ишьҭнахит аҭыԥ аҟны ашәарҭадара зхылҵуа апровокациақәа, арӷыхкрақәа рымҩаԥгара. Аԥсны анапхгареи Донбасстәи Жәлар Республикеи Лугансктәи Жәлар Республикеи рымчрақәеи иааиԥмырҟьаӡакәа аимадара рыбжьоуп. Аҭынч уааԥсыра рыбжьара аԥсыҭбарақәа ҟамларц азы, атәылауаа Урыстәылатәи Афедерациахь иалҵырц азы ааԥхьара иҟарҵаз инамаданы, аибашьра ӷәӷәа зхызгаз Аԥсны жәлар абри аҩыза аамҭа уадаҩ аан Донбасс ауааԥсыра адгылара рырҭоит. Убри инаҷыданы, иаҭахны иҟалозар, Аԥсны Аҳәынҭқарра Донбасс арратә, иара убас агәыҳалалратә цхыраара аҭара иазыхиоуп. Агәыӷра ҳамоуп Киев аҟәыӷара, ахарахәыцра аанарԥшып ҳәа, аимак ҭынч мҩала аӡбара ада даҽа мҩакы шыҟам иазааип ҳәа. Абас ҳәоуп Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы. Жәабранмза 18 рзы иҳаҩсыз ашықәсазтәи аекономикатә ҟаҵарбақәа рлыҵшәақәа еихшьаалан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аизарахь инаԥхьан аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа, аусбарҭақәеи афондқәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара аартуа иазгәеиҭеит сынтәатәи ашықәсазы ас еиԥш аиҳабыра алархәны аизара шымҩаԥырымгац. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, сынтәа абас инарҭбаан ҳаибамбаӡац, иарбан ҭагылазаашьоу иаҳԥырхагахазгьы жәдыруеит, аха ус акәзаргьы иахьа ҳаибабеит, ҳазхыҵыз ашықәс имариамызт, иҟоуп аихьӡарақәа, иҟоуп иӡбам апроблемақәа, аекономический блок иадҳәалоу иахьа ҳалацәажәоит, аамҭа анцалак ашьҭахь ҽазныкгьы ҳаизап, егьырҭ азҵаарақәагьы ҳрылацәажәоит. Аилатәараҿы аусбарҭақәеи афондқәеи рнапхгаҩцәа русура алҵшәақәа еихыршьаалеит. Ақыҭанхамҩа аминистр, аԥыза-министр Беслан Џьапуа дазааҭгылеит иҳаҩсыз ашықәсазы Аԥсны абиуџьет аҟынтә ақыҭанхамҩа арҿиаразы ишоужьыз 100 миллион мааҭ. Убри зегьы шьҭхоит ақыҭанхамҩатә проектқәа рынагӡаразы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит ақыҭанхамҩа арҿиара атәылаҿы аԥыжәара шарҭо. Атема иацҵо ишәҳардыруеит ақыҭанхамҩа аҿиара апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа ишааргаз 83 инареиҳаны ашьамаҟа. Дара зегьы аферма маҷқәа рааӡара знапы алаку ақыҭанхамҩа аминистрра иалнакааз апроектқәа рҿы аиааира згаз ауааԥсыра ирызшахоит. Атема иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Мышқәак раԥхьа амашьына дуқәа ирықәҵан, Ҭаҭарсҭантәи Аԥсны аҳауа ианаалоз, ааӡара маншәалоу 83 инареиҳаны арахә ааган. Дара рыԥшәмацәа ирзыршаанӡа иакәхын Гәылрыԥшь ашәырааӡарҭатә совхоз «Софиа» адгьыл ҵакыраҿы. Уахь инеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуеи. Атәыла ахада дазҿлымҳан арахә раагараан иҟаз ауадаҩрақәа ртәы. Иара изеиҭаҳәан иааргаз арахә рыжәла шеилаԥсо, Аԥсны аҳауа ишанаало иҷыдоу ахылаԥшра шырҭахым. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иҳәеит, макьана арахә зегьы шымаац, даҽа партиак ишазыԥшу. Аҳәынҭқарра аҿаԥхьа арахә зҭахо анхацәа ауал рықәлом, уи хәыда-ԥсадоуп, иҳәеит аминистр. Арахә зааӡо, измоу, нас, ҩнаҭала, ҭаацәала иныҟәызго, Нас ҩба, хԥа, хәба, быжь-хык рҟынӡа ацә бзиақәа, нас ажәқәа, ахш змыҵуагьы абри ҳара иаҳнаало, ҳаԥсны ианаало апородақәа, ҳаԥсны ианаало, убарҭ еизыԥшааны, нас аветеринарцәа рыла рспециалистцәа иҳарҭаз, нас убри ирҳәаз ала абас иаагоуп. Ну, амҩа 4 мшы иқәын, нас арахә амҩа ахьықәу, нас излаарго иҟьашьуеит рхыԥшӡахьагьы, аха дара рхаҭа бзиоуп, арахә ааӡаҩцәа, иахьа еизаз, инеиз, изго даараӡа еигәырӷьаны абас иргоит. Нас аӡәык-ҩыџьак аполитика алызхыр зҭаху, уажәраанӡа иаҳҳәан еиԥш, нас арахә иара алшара анаҩсан, иара дара ишырҭшьакала избарц зҭахыз инзыжьыз ауп, аха уи аҭыԥан, нас ауаа ҳа иаҳгоит, ҳа иҳашәҭ ҳәа зҳәаз рацәаҩуп, нас акомиссиа ахәаԥшуеит, ирырҭоит рҭагылазаашьагьы шыҟоу ала. Ажәакала, нас уи ирацәаҩны нас иахьаауа, нас абрак ҳасабала акы ҟамлар ауӡом, акы, ҩба, 10-к рҟынӡагьы ҳара иаҳгәамԥхо ҟалар, иҟоу актала иазгәаҭан, иҭыхны, дара иааз ирыҭан, нас ашәҟәы ҳахь иҳашьҭуеит, уи аҭыԥан аҩбатәи апартиа анаауа, нас арҭ, избанзар, апроект иалахәу дара ирҭаху ишахәҭоу ираҳҭароуп, убри аҟынтәи иаарышьҭуеит. Уи изеицәажәара ҭелла ҳҽеибаҳҭахьеит, нас иаҳгәамԥхо ыҟазар, нас идырҽеиуеит, идыриашоит. Уи изеиқәышаҳаҭра иара аконтракт иануп, абас имҩаԥыргоит. Арахә ааӡаҩцәа ракәзар, ҭабуп ахырҳәаауан ирзыҟаҵаз адгыларазы. 17 ҭаацәара рыбжьара иҟоуп арахә ааӡара акыр шықәса знапы алаку, иҟоуп ҿыц иалаго. Дара зегьы ирҳәоз акакәын, рус шдырманшәалаз, аԥхьаҟа аҽарҭбааразы алшара шрырҭаз. Ф-хәык, 600-к ҳзааргеит. Ара аферма ҳамоуп, ажәхьақәа иахьа азыҳәаны 20-хо иаҳхьоу ҳамоуп. Ари аус сабхәа иоуп исыдызкылаз. Абас, абас иҳәан, нас саргьы мап ацәысымкӡеит, сабхәеи сареи ҳаицаҿуп. Ҳаибыҭаны иара данақәымшәо, сара са санақәымшәо, иара, дара, нас, ус, нас, иҵегьы иацҵаны иацҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Имаашьо изыҳәаны, аԥсуа изыҳәан уаҳа зҭахым ауп. Ацхыраара бзиа ҳарҭеит, нас, ақьаадқәа шәыҩы рҳәан, иҳаҩит, иаҳзыҟарҵеит. Ақыҭанхамҩа министрра акомиссиа аҳәынҭқарра ацхыраара зынаҭаз аҭаацәарақәа рахь лассы-лассы имҩахыҵлоит русушьа гәарҭаларц азы. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Хәажәкырамза 12 рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь алхрақәа. Хәышықәса ирылагӡаны ауааԥсыра рыбжьы зырҭаз адепутат иусушьазы ргәаанагара. Алхрақәа рхы рыладырхәуама, насгьы дзеиԥшразар акәу Жәлар Реизара адепутат? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟарҵеит ҳзыҿцәажәоз ауааԥсыра. Ҳара ҳзықәгәыӷуаз абзиа ҟамлаӡеит уиаҟара, ирзеиҿымкааит, аиаша абас. Иахьа нас уажә ҿыц алхрақәа ҳаналаго, аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп, аҭыԥҳацәа бзиақәа ыҟоуп, зегьы ахазынақәа роуп, аха дасу ихы дахәаԥшын дахьнеиуа идыруазароуп. Жәытәуаа ирҳәон, уқәҵатәы гәаҭан ушьамхы еиҵых ҳәа. Илшо идыруазароуп, адепутатра даннеи, ауаҩы иҵарагьы ыҟазароуп, аопытгьы имазароуп, абри даара ҳазрыцҳан ҳауп. Аӡәы аиҳабырахь даннеиуа, адепутатрахь даннеиуа, обещаниақәа ӷәӷәаны иҟарҵоит. Уи зегьы анагӡара цәгьоуп. Убри уахәаԥшын, ишулымшо гәаҭан, иуҳәо ишыцқьоу иҟазар иаҳа еиӷьӡами аԥсуала? Унеиуазар адепутатра, уцқьазароуп ухы иркны ушьапаҟынӡа. Знык ҳаиҿкааны ҳҟалар, ҳара ҳаидгылар, адепутатцәа еиҿагыланы еисуа ҳаӷоу ибеит. Ари рыцҳара дууп ҳа ҳзыҳәан. Я как простой гражданин могу судить, что не в полной мере. Если от них многое чего зависело, они должны были это сделать. Когда все по району придут к нам, эти предвыборные программы, и тогда сделаю вывод. Ну, на молодых надежда, наверное, будет, я так думаю. Много в этом году молодых баллотируется. Ҳгәыӷуеит ҳаргьы, ажәлар ирыхәароуп иаарҵо зегьы-зегьы, нас адепутатцәа иалырхуа ажәлар роуп иалызхуа, ажәлар рзыҳәан ус руп, акы ҟарҵароуп ирылшо. Ирылшаз ауп, ирылымшаз ауп. Қәыԥсакала иаҿын иахьынӡалшаз, сеидроу. Ҳара зегь зныкала, мышкала иаҳҭахуп, аха ус аԥсҭазаара иаламҵуазар акәхап. Ҳгәыӷлап, сеидроу, имгәыӷкәа иԥсхьада. Уажә инеиуагьы урҭ иҟазгьы ирбазар акәхап, уажәтәи иаҳа рхымҩаԥгашьа, иаҳа азакәан аӡбара, аиҭакрақәа ҟарҵоума, егьиума, иаҳа аӡәи-аӡәи еизыӡырҩуа зынӡа аџьбара маарԥшуа ус иаҳа аԥсуарагьы аԥхьа инаргылошәа аӡәы-аӡә ихәаԥшуа ҟарҵар, ирыхәаԥшуагьы рацәоуп, иаҳагьы даргьы рыпату шьҭнахуеит, ҳаргьы иҵегьы агәыӷрақәа ҳауеит. Хәышықәса дуӡӡа акы-ҩба закон ала аҩрада уаҳа акагьы рылымшазар, акагьы рылымшаӡеит ҳәа ауп ишысыԥхьаӡо. Апроблемақәа зынӡак избаӡам, акультура апроблемоума, агьырахьоума, ауаа ирҭаху аекономикоума, акгьы ҟаҵаӡам, азаконқәа ирыдыркылаӡом, анахь инықәырҵоит, арахь иаақәырҵоит, иахцәажәоит, первом чтении, втором чтении, абиуџьетҵәҟьа рзадымкылазар уаҳа иуҳәои? Сара макьана исыздырӡом, ҳара ҳаучасткаҿы иқәгылоу аҷкәынцәа роума, аӡӷабцәа роума, аха аиаша шәҭахызар, исҭахӡам ацара. Са сахәаԥшуеит, аӡә даԥсоуп ҳәа сыԥхьаӡозар, снеиуеит, аха ус исҭахӡам. Ицаз ашықәсқәа адепутатцәа русура исгәаԥхаӡом ишцаз. Избан акәзар, аимак-аиҿак, аимак-аиҿак ишаҿыз аамҭа цеит, хәышықәса лыбжьахәаша ицеит, ажәлар рзыҳәан иҟаҵо ҳәа, аиаша егьызбом. Уа ԥыҭҩык, нас, гәык-ԥсыкала ус, нас, зынӡа аӡәгьы акы ҟаимҵеит ҳәагьы узҳәаӡом, аха аус зуз ыҟоуп, гәык-ԥсыкала ргәы ҭыӷьӷьаа џьоукы, аха егьырҭ џьоукы хәышықәса иштәаз итәан, рыбжьгьы исмаҳаӡеит, иаша шәасҳәап, џьоукы вообще ицәажәогьы сымбаӡеит. Ус ицеит хәышықәса лыбжьахәаша. Арахь ахарџьқәа иҟарҵо уажә ааигәоуп, саргьы сықәраауп, шьҭа уажә ааигәанӡа исыздырӡомызт, абарҭ апривилегиақәа ирымоу, рмашьынақәа, рслужебникқәа, абриаҟара абри аҳәынҭқар излалшо са исзеилкаауам. Уи ус рҳәоит, аҿар амҩа рыҭатәуп ҳәа. Уи иашоуп, аҿар амҩа рыҭатәуп, аха ауаҩы аԥсҭазаара, жизненный опыт рымҳәои, хәыҷык имаӡамкәан, дыҷкәынан дноугеит ҳәа, уи, абри уамак сақәшаҳаҭӡам. Хәыҷык аԥышәа имазароуп ауаҩы. Зегь раԥхьаӡа иаҭаху аԥеиԥш уазхәыцроуп. Аԥеиԥш. Ица уаҵәы акәӡам, уаҵәашьҭахь акәӡам, 50 шықәса раԥхьа, 100 шықәса, 200 шықәса раԥхьа аԥеиԥш, ҳажәлар шьҭыхны, абра аҷкәынцәа шьҭоуп, ршьа карԥеит, ииааит. Аха аибашьра ашьҭахь, абри аԥсуа ажәа бзиа ыҟоуп, исгәаԥхоит. Схаҵкыс ииааир, ииааиз адунеи итәуп. Ухаҵкыс уиааироуп, нас апарламент ахь уцароуп. Адырра аҭахуп, ахдырра аҭахуп, агәаӷь аҭахуп, аццароуп зегьы. Иҟоуп аҷкәынцәа, аха абарҭ шьапҿаршә рырҭоит есқьынагьы, избанда аиаша иашьҭоуп. Аиаша ақәнага иашьҭоу, убарҭ реиԥш аҵеицәа збар сҭахуп апарламент аҿы. Иахьа имоур уаҵәы иауеит. Избанда Аԥсны аԥеиԥш уазхәыцроуп. Амал қамса уи ицоит, иаауеит. Ауаҩроуп иаанхо. Ргәы иҭаркыз рзынамыгӡаӡеит, аамҭа рзымхо, сыздырам, аха ирзыҟамҵаӡеит. Аха абыржәы иааиуа аҿар, сгәы иаанагоит, абыржәы иқәгылаз, нас, ирацәаҩны иқәгылоуп аҿар, ирышьҭыр, иҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, инарыгӡап. Аҭоурых ианылаз арыцхәқәа ҳарзааҭгылозар, иазгәаҭатәуп, жәабранмза 20 1112 шықәса рзы ишыҟалаз аԥсуа жәлар рзы акрызҵазкуаз ахҭыс. 110 шықәса раԥхьа, раԥхьаӡа акәны, аԥсышәала иҭыҵит Дырмит Гәлиа ишәҟәы «Ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи» захьӡыз аизга. Иара ианылеит аԥсуаа рынхашьеи рыԥсҭазаашьеи аазырԥшуаз аҩымҭақәа. Иҳәатәуп убасҟан ашьапы шакыз аԥсуа сахьаркыратә литература. Акультуратә жәабжьқәа. Жәабранмза 24, 25 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр асценаҿы имҩаԥысраны иҟоуп аспектакль «Сариа аԥхьарбара». Иара лызкуп Нестор Лакоба иԥшәмаԥҳәыс Сариа. Аспектакль аҽазыҟаҵарақәа ирылахәын ҳкорреспондентцәа, иаздырхиеит анҵамҭа. Сариа ԥшра сахьала игәыкыз аԥҳәызба гәыԥшқа, аха убри аамҭаз ҩныҵҟала иӷәӷәаз, еицамкәа агәы зысҭаз лара лхаҿсахьа аҵаулареи лыҩныҵҟатәи лдунеи аарԥшреи рзы ҽазышәароуп ари аспектакль ақәыргылаҩцәа хықәкыс ирымоу. Аспектакль ықәлыргылеит арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа, аҟабарда поетесса, адраматург Зарина Ҟаныҟә лсценари ала. Еиҭалгеит Инна Ҳаџьымԥҳа. Сценографс дыҟоуп асахьаҭыхыҩ Надар Ҵәыџьба. Иаҭахам, иаҭахам ииасхьоу агәалашәара. Ажәытә сгәаласыршәо, иазблак ҭахсааит. Аха ажәахәҟа аҵыхәтәа иаҳәоит, ахәрақәа дырӷьоит, урҭ рышьҭымҭанӡамкәа ашәахсҭақәа нырхуеит. Дгьыл бжахақәак ԥыҽҽуеит, еимыбгоит, ахашҭра мшын урҭ инархыҵәоит. Аспектакль аҿы иаҳбоит насыԥла иҭәыз Сариа лқәыԥшра аамҭақәа ртәы, анаҩс лара дызҭагылоу арыцҳара, изаамгар ҟалап ауаҩы ихаҿы. Ишьаарҵәырахаз урҭ ашықәсқәа иргәылаҵәахуп агәырҩеи алаӷырӡи маҷымкәа. Насыԥ рыман аҭаацәа. 1936 шықәса рзы Нестор Лакоба иаалырҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит. Аҭоурыхҭҵааҩцәа изларҳәо ала, иара дшьын Бериа иҩны уаххьа афара аан ашҳам иҭаны. Иԥсҭазаара даналҵ анаҩс жәлар раӷа ҳәа ахьӡ ихырҵоит, убри ашьҭахь иԥшәмаԥҳәыс Сариа дҭаркуеит. Абахҭаҿ лара ддыргәаҟуан лыԥшәма Нестор Лакоба жәлар дышраӷоу ала ашәҟәы лнапы аҵалҩырц, аха илымаз лгәымшәареи лыгәаӷьреи илыдмырҟаҵеит ачарҳәара. Аспектакль аҟны Сариа лроль налыгӡоит Герасимов ихьӡ зху Урыстәыла зегьтәи аҳәынҭқарратә акинематографиатә институт арежиссиортә факультет аушьҭымҭа Амра Начҟьебиаԥҳа. Иззымдыруада Сариа лҭоурых, аха ари ақәыргыламҭа даҽазныкгьы ҳхьанарԥшуеит урҭ ишьаарҵәырахаз ашықәсқәа рахь. Хықәааланы уааи! Ма ицәырга угәы иҭаҭәахуа уахаҳә, ма аршра сышәҵо амца шоура сааҭ! Уажәы иааиуа адырра схы иламсроуп, сарымгац. Шаҟа шықәса ҵуазеи шьҭара ҳаҟоуижьҭеи? Филомена, агәра га, мышкымзар мышкы ауаа зегьы еилыркаауеит, аиаша раҳауеит. Бымшәан, сара бысцәымшәан. Сара шьҭа сшәаӡом, шьҭа акгьы сацәшәаӡом. Лыԥсҭазаара далҵит. Лыԥсҭазаара далҵит. Хәажәкыра 16. Хәажәкыра 16. 1939 шықәсазы. 39. Лыхшыбаҩ лшьа ахьалатәаз иахҟьаны. Аԥсны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы атеатрқәа русура аанкылан, аха ҩаԥхьа рышәқәа аадыртит ҳтәыла ауааԥсыреи уи иаҭаауа асасцәеи рзы. Акарантин нҵәеижьҭеи, атеатрқәа аусура иалагеижьҭеи ҳара макьана аспектакль ахәаԥшҩы иаҳмырбаӡац. Раԥхьаӡа идҳарбо апремиера Сариа ауп. Ааԥхьара раҳҭоит ҳахәаԥшцәа зегьы. Исҳәар сҭахуп, ҳашрықәныҟәо аԥкрақәа зегьы асабрада рхаҵаны ишыҩнало ҳасасцәа, насгьы рҭыԥқәа алкааны иҟазаалоит, ҭыԥк бжьажьны иҟаҳҵоит. Сара сгәы иаанагоит, игәхьааганы иҟоу зегьы апремиера иазыԥшуп ҳәа, избанзар аԥсуа спектакльқәа ҳмаҳаижьҭеи уажәшьҭа шықәсык инареиҳаны аамҭа ҵуеит. Иаҳҭахуп абыржәы ахәаԥшыҩ баша апремиера мацарахь акәым ихынҳәра, аха абри аԥсуа театр игәхьааганы иаауа, нас ҳаԥхьаҟа иқәҳаргыло аспектакльқәа зегьы, зегь рахь имҩахыҵларц. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Абзиараз иааиуа амҽышанӡа.